Songbook Dans ce chapitre, je vais passer rapidement en revue le Songbook comportant quelques-unes des superbes fonctionnalités ajoutées au PA1000. Pour des informations plus détaillées, une vidéo approfondie est disponible sur korg.com. Elle explique comment utiliser le Songbook et l'éditeur Songbook gratuit pour PC également disponible sur korg.com. Nous vous recommandons de regarder cette vidéo pour découvrir toutes les capacités du Songbook. Le Songbook est une fonctionnalité extrêmement puissante de votre PA1000. Il s'agit d'une base de données musicales programmable. Appuyez sur Songbook. En résumé, il y a une liste de morceaux appelés Song Entries ou Entrées de morceaux. Quand vous sélectionnez une entrée de morceaux, votre choix d'accompagnement, le style, le fichier MIDI standard ou MP3 ou tous les réglages sont automatiquement affichés afin que vous puissiez jouer ce morceau. Bien, je vais maintenant sélectionner le titre du morceau « I Believe ». Le titre du morceau me mène automatiquement au mode Style Play. Le style approprié a été sélectionné pour jouer ce morceau avec le meilleur choix d'intro et de variations. Jouer un accord, puis appuyez sur Start. De même, quatre keyboard sets appropriés, un tempo, etc., sont également sélectionnés. Créons notre propre entrée de morceau en utilisant un style. Appuyez sur Exit pour aller sur la page principale du mode Style Play et sélectionnez un style. Nous pouvons paramétrer le style exactement comme nous voulons qu'il apparaisse ensuite, par exemple changeons un peu le tempo. Maintenant, retournez au Songbook et allez sur l'onglet Write. Vous remarquerez que All est sélectionné automatiquement pour inclure les 4 keyboard 16 déjà sauvegardés avec le style. La page tags est l'endroit où vous pouvez saisir des informations telles que le genre du morceau, l'artiste et même un rappel de la clé du morceau. Control and Lyrics comporte davantage de paramètres pouvant être sauvegardés avec l'entrée de morceaux, par exemple le statut du synchro start. Une fois que tout est réglé, touchez Write. Touchez le T, nous allons renommer la nouvelle entrée My Song. Touchez OK pour confirmer le texte, puis OK, puis Yes pour l'enregistrer sur le Songbook. Allez sur la page Book, vous y trouverez le titre de votre morceau. Vous pouvez modifier le style en choisissant différents sons pour les pistes de style, modifier les effets et plus encore. Et tout cela peut être fait sans affecter le style d'origine, ni avoir à le copier afin d'apporter des modifications nécessaires. Il est également possible de modifier et d'ajouter des éléments aux entrées du songbook ultérieurement. Par exemple, ajoutons un Keyboard Set différent, enregistrons une séquence d'accords et configurons l'élément de style pour l'entrée que nous avons créée. Appuyez sur Exit. Choisissez un keyboard set. Enregistrons une séquence d'accords. Lançons-la avec la variation 3 et l'intro 3 en guise d'introduction. Sélectionnez toujours la variation que vous souhaitez en premier, puis choisissez l'intro. Allez sur Songbook, Page Write, touchez ici pour sauvegarder le nouveau Keyboard Set que nous avons choisi sur l'emplacement 1, puis Enregistrer. Rendez-vous à la page Book, choisissez une entrée de morceaux différente, puis retournez à l'entrée de morceaux que nous venons de créer. Elle est réglée comme nous le souhaitions, de l'intro 3 à la variation 3. Le Keyboard Set 1 est juste comme nous le voulions. Même la séquence d'accords est sauvegardée. En fait, une séquence d'accords différente peut être sauvegardée sur chaque entrée de morceau. Vous pouvez même sauvegarder la présélection d'effets de la guitare ou du microphone avec une entrée de morceau. C'est très utile. Il existe un moyen rapide d'ajouter des entrées de morceaux sur le songbook. Appuyez sur Exit. D'abord, sélectionnez le style, le fichier MIDI standard, le fichier MIDI karaoke ou MB3 que vous souhaitez ajouter. Je vais ajouter ce fichier MIDI à partir de ma clé USB. Maintenez enfoncé le bouton Songbook jusqu'à ce que l'écran Write apparaisse. Il a déjà entré le nom du fichier MIDI, mais vous pouvez le changer si vous le souhaitez. Touchez OK, puis Yes pour confirmer. Retournez sur Songbook et le voilà. Habituellement, les musiciens préparent des setlists pour un concert. Il s'agit d'une liste de morceaux qu'ils vont jouer. Vous avez la possibilité de préparer plusieurs setlists personnalisées à l'aide du Songbook. Allez sur la page Setlist. Vous pouvez maintenant sélectionner la liste. Comme vous pouvez le voir, Korg en a déjà inclus quelques-unes. Les setlists peuvent être utilisés en aperçu sous forme de mosaïque ou de liste. Voici la mosaïque. Les morceaux sont affichés par page de mosaïque. À partir du menu de la page, sélectionnez Préférences et choisissez List View. Dans la vue Liste, tous les morceaux sont affichés sur une liste claire. Revenez à la vue Mosaïque. À propos, appuyer sur le bouton Setlist vous donne un accès direct aux morceaux de la setlist. En utilisant ces boutons allumés. Éteignez-le pour le moment. Ouvrez le menu de la page et cochez Enable Set List Edit. Les commandes d'édition sont désormais disponibles. Deux possibilités s'offrent à vous soit modifier une liste existante, soit en créer une nouvelle. Créons une nouvelle liste en touchant New List. Allez à la page Book touchez une entrée de morceaux touchez Add to List allez à la page Set List vous y trouverez le morceau. Retournons sur la page Book et ajoutons deux autres morceaux. Retournons sur cette liste. Il est possible de déplacer les morceaux en sélectionnant un titre et en touchant les flèches vers le haut et vers le bas. Une fois que la liste est prête, touchez Write, renommez-la. sauvegardez la liste. Maintenant, ouvrez le menu de la page et décochez Enable Set List Edit. Appuyez sur Exit pour quitter le songbook.